דאָס שטיבל, פיר ווענט מיט צעפליקטע שויבן, אַ בעקערשער אויוון פאַרשטויבט ווי אַ מיל, און שטראַלן פון דער זון, ווי גאָלדענע טויבן, פלעגן טאַנצן אין דער פרי אויפן ערדענעם דיל. שלום עליכם. היינט וועלן מיר רעדן וועגן דעם גרויסן דיכטער און דראַמאַטורג ה. לייוויק, פון דער היים לייוויק האַלפּערן, וואָס איז געבוירן געוואָרן דעם ערשטן דעצעמבער 1888 אינעם ווייסרוסישן שטעטל איהומען. פרי איז דער הויכער דאַרער געלער בחור פאַרכאַפּט געוואָרן מיט די רעוואָלוציע-ווינטן און אין 1906 ווערט ער אַרעסטירט און פאַרמשפּט צו פיר יאָר קאַטערגע און שפּעטער פאַרשיקט אויף שטענדיק קיין סיביר. אָבער אין 1913 גיט זיך אים איין צו אַנטלויפן און ער קומט אָן קיין ניו-יאָרק. צו פאַרדינען אויף חיונה איז לייוויק געוואָרן אַ טאַפּעטן-קלעפּער, און אָט דער פאַך האָט אים געשפּייזט לאַנגע יאָרן. ער דריקט זיך בדרך כלל אין די לינקע פּראָקאָמוניסטישע אויסגאַבעס. אין די צוואַנציקער יאָרן איז ער נאָענט צו דער ליטעראַרישער גרופּע די יונגע און דריקט זײַנע לידער אין ליעסינס צוקונפֿט. זײַן קיום איז זייער אָנגעשטרענגט, בײַ טאָג קלעפּט ער טאַפּעטן און בײַ נאַכט שרײַבט ער זײַנע לידער און דראַמאַטישע פּאָעמעס. דווקא אין יענער צײַט ווערן געשאַפֿן זײַנע אַפּאָקאַליפּטישע פּאָעטישע וויזיעס, ער, דאָס קראַנקע צימער, דער וואָלף און אַנדערע. גלײַכצײַטיק אַרבעט לייוויק איבער זײַן דראַמאַטישער פּאָעמע דער גולם, וואָס האָט ווי געעפֿנט אים די וועלט פֿון טעאַטער און דעם ייִדישן טעאַטער, אַ פּאָעטישע וויזיע פֿון דראַמאַטורגיע, וואָס האָט זיך אויסגעפֿורעמט אין די דראַמעס שמאַטעס, אַנדערש, באַנקראָט, הירש לעקערט, קייטן און אַנדערע. די יאָרן פֿון תּפֿיסה און הונגער האָבן זיך אָפּגערופֿן אויף זײַן געזונט. אַ קראַנקער אויף לונגען פֿאָרט לייוויק אין ספּיוואַק-סאַנאַטאָריע אין דענווער, קאָלאָראַדאָ. אָבער אויך דאָרט איז ער שאַפֿעריש. אין זײַן באַלאַדע פֿון דענווער סאַנאַטאָריום זענען דאָ אַזעלכע שורות. פֿון דעסטוועגן, מײַן האַרץ נישט ער אויף גלייבן, און זאָל אין גלייבן אויפֿגיין אויך מײַן ליד, אַז דער וואָס איז אין אמתן דערהויבן, פֿאַלט כּורת פֿאַר אַ יעדנס מינדסטן גליד. אין 1937 האָט ער געמאַכט אַ וויכטיקע רײַזע קיין אייראָפּע און פֿון דאָרטן קיין ארץ-ישׂראל. אין פּאַריז, אויף דעם צוזאַמענפֿאָר פֿון דעם אַלוועלטלעכן ייִדישן קולטור-פֿאַרבאַנד, איקוף, איז לייוויק אויסגעקליבן געוואָרן אין דער צענטראַלער פֿאַרוואַלטונג. נאָכן שליסן דעם ריבענטראָפּ-מאָלאָטאָוו פּאַקט, האָט לייוויק איבערגעריסן אַלע זײַנע באַציִונגען מיטן לינקן לאַגער. נאָך דער צווייטער וועלט-מלחמה אין 1946 ווערט לייוויק פֿאַרבעטן מיטצופֿאָרן מיט אַ קולטור-דעלעגאַציע פֿון קאָנגרעס אין די די-פּי-לאַגערן פֿון דײַטשלאַנד. נאָך דעם איז דערשינען זײַן בוך מיט דער שארית הפליטה. לייוויק ווערט אנערקענט און באלוינט, און אין דער זעלבער צייט קריטיקירט פון זיינע קעגנער פאר צופיל בלוט אין זיינע לידער. אין די פופציגער באזוכט ער ווידער ישראל, שוין מדינת ישראל, און ווערט באגייסטערט דערפון. ווי א שעפערישע אנטפלעקונג שרייבט ער אן זיין פאעמע צו אמעריקע, וואו ער שטעלט זיך די פראגע צי אמעריקע איז טאקע זיין לאנד צי נישט. אין 1958 ווערט לייוויק פאראליזירט. שפעטער האט עמיצער געשריבן אז די וואס האבן געזען דעם דיכטער אין זיין לעצטער אפקומעניש וועלן דאס בילד. מיטטראָגן מיט זיך אויף שטענדיק. ה' לייוויק איז געשטאָרבן דעם 23 דעצעמבער 1962. איך זאָג נישט אַז מײַן לעבן איז פֿאַרגאַנגען. איך זאָג נאָר אַז די זון פֿאַרגייט אין ים. אַ קײַלעכדיקער שקיעהדיקער פֿײַער, וואָס צינדט נאָך אָן דעם מערבֿ מיט אַ פֿלאַם.